ukhona uceba uthi wabanga walapha ensimbini ke ngoku njengoba ngathi silapha ensimbini zange weza kwelikhaya umama walapha wayisukumela indaba lapha esaphila iceba wakhona sangowasebantusini wayisukumela kodwa akho mntu wezayo apha azomkoba uba kunjani kuze kwaze wafika abantu abafotayo apha bafota vela kwi-TV kodwa zange kwenzeke into zange bekhona umnyakazo ndifuna ukubulela kakhulu kwinxaxheba eninzileyo into yevusisizwe ndifuna ukubulela kakhulu ngokuzinzisile bamba ngazo zozibini ndifuna ukuthi kahle kahle ndicela niqhubeke ngomsebenzi wenu omhle kakhulu ndibulela kakhulu ngongazinzisiyo cela niqhubeke bhuti cela niqhubeke nile qembu nibaphakamele nabanye abantu ngoba bakhona nabanye abantu abafana nathi nabangaphezulu kunathi ngoba noko singadlanga ngenxaba kodwa sihleli indawo sihleli kuyo cela ukubulela kakhulu ngokungazenzisiyo enkosi. Okay. Mcheze awunike libambe lelo. Awunike libambe. Mntathe enkulu andazi nobani asendizoba umhlele ndibekwe lipicazi ndingasithi okanye ndime ngapha right right nalapha ne. Okay. Mntathe enkulu molo bhuti. Ewe kunjani? Siyaphila mana khona. Khawusibulisele mani naba abantu abaninzi. Bakubukele ukubulise nje uthi bethunana ndiyabulisa lapha ensimbini. Khawubulise into akuthi. Khawubulise. Nabaya bangapha. Hayi ngiyabulisa bahlali. Yeah. Igama ngawuthiwa kwaMjulu. Okay. Ukhulele apha ngikhulele khona apha ensimbini kwelikhaya Okay. Iminyaka edlule ndandingathi nokubana kungathi sizokhulunjena. Kambe xa ndingaphazami kwiminyaka 8 ngasemva wawuke waba nomzi lo. Safuthi wasohlala komnye umzi. Ndandingathi noma nangagcina kwalo hlobo. Ngibulela kakhulu. Mhlawumbi ikhona into ehalela ukwaziwa mfana ukuthi umuntu obukeleyo othi ndihalela ukuva into ba lo mzisele sokuncedwa njengoku uneminyaka emingaphi ukule meko nokunetha kwezindlu mingaphi iminyaka? Ndizalwe ngo-1992 ngo-1992 kukhula kwami kukhona izindlu oronda ababini apha ekhaya. Ngo-1994 xa ndingaphazami wawa kokuqala oronda washiyeka oronda oyi-1 kusukela sahlala kulo oronda oyi-1 indlu yesibini yakhiwe ngo-2020 nayo loo ndlu yakhiwa kuba kuphuthunywa kule kubana le izithi xa isiwa sibe nayo indawo yokuzimela kodwa nayo umntu beyakha not umntu beyakha ngoba bekushota izinto.